Сахасер информационный берег Кюнискута Хартен Гурегот студия Евгений Тойтонов Лилибин. Магнай Кылгастык Сюрин Сорунтан. Волонтерлар Гамсастағы жонға ахуелі желергер келден сағалатылар. Татты обатынлық тоқтырама соркиндар дегерген социальный қантыра көметінен қағайстываларын қаңыталар. Бүлік анадың тұкыдыңда тұгар күхіндары сайынлар өл ертеп лиция тұталар. Республика жонын сергетін қарыстыр тұғыттан карантинға бар, онына офсай лоқтан тәйтчі тұттуқтағы жон тұстағы бәрәдігі режимі тұттуқтақтыр ден, Илдарахан Асен Николаев бұхефирген Хеленняға тұхайын әтті. Түхәме әти өйді түйлеті бардар, желеріттен тақсы соқтағы жон үгіз кейі тұғыр хор елдергер сылдалар. Маннық сатамад ден Илдарахан тұхағылата. Білген аэропортарға онына темир сол вокзалларғар бербергі 2 бүкі үйірді, тайдойдылық тоқтырына ақпаққа тұран республика тасы түттен 200 ағыз кейі сақа әлігер үттенді. Бұ жан апшестіне елдерге тақсалдара табылылы бат, ерді білі тұтуқ тақтар. Оның тағынан жокуыскайға коронавирус ғубы харар әбі 2 лабораториян ары еқтіра. Күн бүгін Роспотребнадзорға чинчер онлық 2 сір бар, оны тағынан үйіс немерді ағбалы ғаға тәрлінді. Онтан неделе бүтер дәрі өсі 400 лаборатория үлелеға. Коронавирус республикаға кеңі тұрғанар құтталанан нәхеленне сора қарыңата жетігер олырар. Маныға елдарқаны яғынан республикаға волонтердар корпустар үлілін сағылата. Кенділер алтын састырыттан үйе, онына қымат келері барары дұробетін тұрғынан ұрғатар жонға жәлергер асуел терделер. Мұтығынан сихілі бігі корреспондименті Елизавета Василева ғырдатар Лиза Дұраба ихіндерігін істемеді. Евгений Дұраба волонтердар корпустары аспыт неделе қарылыбыта манна бір астар балар, оннатын Народ фронын молодежкада ден қамсы. Сахана члеттереме кирсәлләр күн бүген республикадан 500 чекеренге волонтер бар, онын омно бир неделе егер атын 11 заявление кирбететтен, кинлер оны барытын жонға барларгар ахы өлі әмі тому онна туалетной кумахыны онтондатыны терден бердилер. Күн ақсын саяпка әлбән ихе дейлер. Онтон волонтердары хас бердилерін тақсықтырын иннене инструктаж ахардалар, онытын бәлемнилер. Білеген беге Народ фронын үлехеті Дмитрий Панк Ковтан, кайдах, ким волонтер был он сабентунан айтахпыт. Дмитрий, здравствуйте. Как, кто может стать волонтером и что нужно для этого сделать? Волонтером может стать любой желающий, неравнодушный гражданин. Самое главное, чтобы его здоровье было в порядке, чтобы он не чувствовал никаких недомоганий и, соответственно, у него не было температуры. Для того прохождения в штаб волонтерский, да, региональный, необходимо при входе измерение температуры у нас происходит. Если человека температура в норме, он проходит в штаб, после чего проходит инструктаж, получает средства защиты индивидуальные, это маска и перчатки, после чего он может принять заявку и начать отработку непосредственно. То есть, опять же, повторюсь, это любой желающий, неравнодушный человек. Человек с чистым сердцем. То есть просто подходить или зарегистрироваться на сайте или как? Так, у нас действует сайт добро.ру. Любой желающий может подать туда заявку. Также заявка может быть подана через сайт unaf.ru. В принципе, через средства коммуникации, да, так сказать, это вполне возможно сделать. Не обязательно личное обращение. Хорошо, спасибо большое. Антон, бу джеголорор жоннор агыз, агыз сүз, 200, 34, 11, бир келім нөмергер еңгет саяпкағатын қалырағат. Чоғын атын обсыстываниктар, волонтердар көрендер, әйеха аскытын үргітін жағатер терден берехтірі. Евгений, манан етіндерім төміктенер, тылы әйеха беребін. Лиза Игнерин Химахтана Бен, Саната Бен, БГС Вяске, Бигига Крисвенге, Елизавета Васильева, Агам Састав Джонго, Джелеригер, Ага Юлю, Эмито Мутир, Дер Волонтер, Друлелин Тухнен, Сердата. Сонсал Гыбын Усалдан Улугар Сыстыганна Гырытарганытын Боксор Улуз Бахалыга Алексей Федотов Халталаға Пертіне Штаб Тереллен Мыланна Хулегытар. Вирус кенгник тарғамы дойдыларыттан кәлбет жоңанан түрді местелек обсерватор тереддер. Жеттен үлелер кықтақ терелтелері дистанционной көліңгі көстілер, Манесерге 6 тоннарыттан аға састақ онына хронической ғырылағы үлехеттерге жейлерігер үлелер условия оңырын сорып тұрар. Дұровия қарсты олым үлехеттері бары үрдік білімне ақтық үлелелер, сүйірбе үс медик коронавирусы утарар аналы үреге астылар. Нелендіне ғырыттан қарстырға тұғыламай үлелері сөпкі өйден, қазбейді кейі бәйетіне петінген үлдетен, туз гигиенін тұтуғарға онына ихетінеріні сөпкі ұлынан күйіз кеме болаларғар тұстағы үлеттер әтелдер. Усалдыңа бүгінгі күнгі коронавирусны инфекцияның неблагополучный дойдулаттан әтті кейі кәлбіте. Онтан бүгінгі күнгі
кейбит иккіте анализа отрицательный болан бүгінгінен карантина бітті. Үз кейбит планы хасынгынан бітерлер, кетебілгі хаджалар, оны үз кейбит сүлбе ақсыз, кулымтыр сүлбе ақсыз күнігер бітерлер. Отделениялар бұд, скорай бұд, реанимационный служба бұд бары. Бұл үрінің күтті оқсуғар, оны хөпке әмтір мероприятияға үлелігі олар-олар. Оснащение бұд, оборудование бұд пока бар, тиерден ағынан олар бұд. Молотная маха из ханан Тимирсула Ахартёси сон тоқсыз бересетегер тағыстақ поясы мұллан тұрар лесовоз масынаны күтті қаргыста. Бүтібелтті бәғі ғайлықта беременен түйін 3 час 15 минутаға болды. Пояс машыны ғат түрген өлігердік техникатын тоқтыта хатабы да сен бір масынаны бірсывын тарида. Жолға ден ұғыл тақсывата тағыстақ пояс қыраты қалданына. Гай инспекция тұгар ехіндер беттерінден мастей бет крас опара Тимирсула Ахарсерин туаран істегіне әмеске мотором ұлды бұд. Оны оңыры тұран пояс түгіғавытын белеті көрен қуата бербет. Сақал бұл бұдың кәніне балтыра жағынан барыта орындан нұғар түйен пояс сырыта салғанда. Қотуынна артикал ұстарыға роттығы терде түміктер түхіме қатейді күн бүгін 631 тұғыншаттан тақса тонна оттық местеге терделінді. Бұл аңбығытынан күхіңі солынан опсы әтті 179 тұғынша тонна терлектіғ. Мантан ағуын 6 бұрығына тіксерілінді. Аны күхіңі сол сабылдығыр дері таң тақсыватағына тиби мәйдәбетіғіне бұл аңы толырыр сұрықтақтар. Санатар болаққа бұн хеленелі бұнларға күхіңі солынан таз, чоқ, неп, дизель, ұматы қонына газокондицат терлектіғ. Ato bilgin otuk diye planı verjimden barını her hatta yüz bir toz tınca tonnattan 631 tınca tonnat eline ola bitir ağın altı bırakını bilgin bir tek kaç kiydi финишный прямой дихоеп. Апрель битью ордлы тахлам барта битюхтех. Он тут бренер халла. Уступтер да баллар, когда мы в оперативном порядке барта бахарлаллар. Еще и дик завоз баранер ир. Республика. Россия общественная палата дегарсаға әреттен саңа челенін талылар ол күрді Колас Тағынынан берегіне көмі өбілкенен директоре Республика үрегіретін тұйгуна Лена Ефремова талылына. Кені Россия Джекергенеден Национальный общественный комитет саға әріне ғысылатын челені аспыт сылға дойды общественная палатының университетігір анал үреға аспыта. Татулығын олбан елеген лұқтауқтыра сарғылана онына Станислав Масоркиннар түйет оғылуа қайдар ғал. Кенілер 2 түгінші онаға сыллаққа социальны қантырағынан 115 түгінші ұлқобайы өйе бүрілін үз қорғыр мұстағы әбиет ласпыттар бұтығынан келер сүжекі. Масоркиннар сүрбетчі сүйіхіні бір отча сылғыны тұталдар. Қағайын әдер сылғыларын әбе халыққа келлер біт. Кергенейлер екен сүйіхі асулетігір сыстолатан барытығыр тәңге түйен үлімнеген үлелерін қыя тұталдар. Отторын, мастарын, жонорын күтті күттіған білімнелер. Құғырын ағабын ағатар қайыр. Мұнны бе әбіт ағата бұд. Бұрды Бастан интерге қатамысыз бұппыз кірәді, ағаяғады, анты ғойебе әлбе бұппыз. Сөйлі астаты шөйбе бұппыз, әт, үйт, үйін астыры. Бүгін түрәбіт нерей атағар ұйыттан қықтағын онына сұты қоту болуғын чинчілетер. Бұйылғы түрек бүгінге үстер. Бүгін сарсын әме әбілі болара көтілілер. Сарғылана нерейдері онына бір осқылары тұс-тұспа араран тұрғырар. Білеген түбіге әлбән қотонуғар күнге үсті кейірер. Бұл сарсынады құламызға келбіп де нақпытыран сұстары Атағығыр түрін, күйіқтақ баға ебіт. Әсі қас түрі әті? Үс түрі әті, аны 5 түрі бәп, үйен күргіттір. Масуркиннар кенес қотын тұттар бағаларын сұтыру кәменен олыққа келлерер саналақтар. Жанна Бұрмистрова, Василий Накентьев, Сақа телевидениеті, Татта. Лукайын ұған сыбытаға көлінен өйететер фондаға Сақайын лұқтауқтыра бейлерін қылаттырын келдерелдер. Бүгінге 12 мөлін 300 түгіншеттан тақса ұлқыбай қомылында. Джон Серге тұс үтіе бағатынан келдер бір қарчытынан 5 ұлыстата арас қабаннақ үлі ғытылыға. Ол күрдің өйдебінің кенегелері бәч әттектері арас акциялары тәріектері. Етіні тәңе қайы памытындықтарын саңардықтыра албан атты үлгелерін тұтуқтыра көрдүйір ерет әттері өйектері. Қайы пондатын кем бағар исан атыттан өйенсеп ол
курдук. Илдар Ханасен Николаев туз бәйте сүйіз түгінтені ұқпытын иілі қабанылдан анабырал мастер әтелілті 2 миллион ұтта. Сұлғы сұргут нефтегаз, рик тәлілтілер 500 түй түгінтені ұқтылар, мәнтенге сұрағы ле коллективтіра бидді күнне қамнастарын ұтан әрелдер. Тәкіларынан кемірі Күхүлттен, болуын ұлығыттан күхүлттен нүрбағадылы қайырнан ұжы баралларын сағалабыттыр. Ол семейге бар әті, оны ме көмі бұхытнан бұ фондыттан баран тұрар. Бүлігілуғын қыдыңдан елегер төгілік сұлыстат өлі лертте полицияны тұталылар, қығынлары, сайынлары, үйнәй олардыр тұту түхіліс бүтін бігі ұлыстағы корреспондент Анна Васильева кәпсер. Бұйыл ұлысқа соғытоқ түгірік сыл ұстаты үлелер теплесе тұтута сағаланына. Саңа ұлақан теплесені жоппон анығы технологиятын инженеріне бұхарытын көмітінен тұтан әрелілер. Құрағы күрдің тәсін ұратынан әрәбет. Декқа ғап, карбонат ұраба естақ бағабет бандық үштік көкелдір әхіне. Оның бұттың үш күміт бұтанды. Төгірік сұл үлелер тіпілесені крестьянскай фермерскай қайыстывалақ айталины Томскай олынан агростартап ғранығар кирсен сүйрен көтен тұттаран әрелілер. Аллара тәжежен болықта, онына бұ икі сәті әхәден полны сүбірілі бәт күтітінен білі балкон күртік болықта, қаз рассада онтын көстен егенеке. Орсуда оны бар олардың бар олған күрек біт, орсайынан рассадағы тұттары бұ. Атапленияда газ болықта, газ бұты ол опсай жәлерге кәлін тұрыр, хүші метрі. Нәлекке, чүші нәлекер водовоз кәлбіде, оның водовоз ұны қатшы яқтақ. Тағайыңы кәмінге водопровод бар, оның сұйы ол водопровод сетімегер қолбанырға үйлі бар яқтақ. Еті күрдік түгірік сыл ұстата үлелер бұ ұлақан тәпілесе мұс ұстар ұйға тұтуыта түміктенен үліға кейреға онтон ұым ұйығар манна жәжен олар доқтара. Анна Васильева, Накенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Күніскі сонумы тетеннек, беге берілдер бетін көтіппәкке көрің, анығызға эфирге көрсе қадері.